Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ya legal ya illegal paranın peşindeyiz. Bavul ticaretine girdik. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi ürünler var. Bu ürünleri bavullayarak Bakayım hani masa. getiriyoruz. Ama hakkımız olanı alıyoruz arkadaşlar. Yani fazlasını almıyoruz. Hep zaten biliyorsunuzdur, Türkiye'de bunlar 3 katı. Ve yani ürünler kaliteli, ucuz. Ve bu gördüğünüz ürünler.